Gayon Korint wano, repen pung nan pungan saulangkan. Ma emen kumail anana rapaki pung ren emen ria saulang, menta eleliki molen kopung en merochorochakan, a esocha rapaki pung ren sabol men coach aramasakan nan momotso. Kumail sese me sabol men coach aramasakan, pan kata sampa, ma kumail pan kata sampa, ayatuan. Kumail socha kakuya katik pen kisinirachukich pukach. Kumail sesa makuchail pan pil katikata chon langkan. Mayay rimelel ko walap. Kichail pil pan katikata kisinchiyak kan en sampawach. Makumail pan kakuya kopung pen amail chiyak kan en meurwach. Ayakara pen amail pan moitalang kopung pukach ren aramas me socha man kachepe mie ong momotso. Kumail met so namenag. Soche me chemen kak tirakta remail me kayak o lalakong me kakabungala repen pung nan pungan saulangkan. Ap kumail utan kinlel kumalan kopung ria may saulangkan o ya kopung ren me soche harposon. Amail kinwuya amail repen pung nan pung amail kasaleta me mie me koch sapung remail. Esopan mawong kumail ma kumail may talache amail repen pung kan o chon me chekila. Esopan mawong kumail ma emen berapay kumail. Apso, po kumail kin wiyapena sapung kan nan pungamail. Kumail kin berap nan pungamail ap kumail saulang kay. Kumail sesa me aramas tuat kan so chepan yang so kuwain coach. Kumail ter nan kapet rochoroch. Po makin nanak kan, makin pongi tikitikanaani kan, makamala kan, mawiyatipen sotom kan, melibrapa kan, menara kakapoya kan, makamamsakaw kan, makaraund kamakan, o melalapswat kan, resoche pan yang soso kuwain coach. Akay kumail yang mimi nisongan aramas pukach maso. Apmech kumail makalakal sanger tip, o kasarawiyanger coach, o punglaren coach, numara na child count Jesus Christ, o ninganen a child coach. Tatong kitaluar ong nikalangan pen coach. Mia makak inta. Moyang ya iyan wiya mekaras. Melel, ap mekaras so chumawonguk. Ngay pilkakinta. Moyang ya iyan wiya mekaras. Ap iso chupan moitong yan wiyala latun mekoch. Pil emen choror kak inta. Kisin mga kan wiyawitang kapeten aramas. Akapeten aramas wiyawitang kisin mga. Melel, ap coach pan kachin kasori raila. Palwaran aramas socho wiyawitang chiyakan nanak. Ap awiyawita po en papa kauno. O kauno kin kachin apapali palwar. Coach me kachin kaya sa kauno sang mela. O ime panpil kachin kaya sa kachay sang ni manaman en nin lime. Kumail esa me palwaramail kan yay kisen palwaran Christ. Ayatuan, me pan mao me ipanala kisen palwaran Christ o wiyakila kokonen di nanak men. So kowalap. Maynala kumail sesa meni ole men ekin kapachayang palwaran li nanak men irakin wiyala wareuche. Po irakaraspan wiyala wareuche tuwan puk sarawi masani. Amakin kapachayang ikaw no, kinyang wiyala ngancheyo. Kumail katawa na waysang kumail chiyakan nanak. Patip karas na aramaskin wiyata, kin wiyawi likin palwar. Amakin nanak, kin wiyata tip ong pain palwar. Kumail sesa me palwar amail kan yechenta san ngan sarawi, makin kashkash lalamail, me kumail alesanger ren coach, kaiten utamail kumail, pasabal men coach, po makachin, painkin kumail ta po ilapalap ew. Kumail tatanggi palwar amail kan ong nikalangan pen coach.